Lixu plástiku husi produtu importadu namkari iha mota Bidau, valeta, estrada públiku no tasi-ibun. Tuir observasaun GMN iha mota Bidau Santana, tasi-ibun, valeta no estrada públiku sira, lixu plástiku namkari, liuliu lixu plástiku husi produtu importadu, enkuantu lixu embalajen plástiku sira ne'ebé empreza timoroan importa menus. Komunidade Domingos Barros mós preokupa ho komunidade sira ne'ebé mak soe lixu arbiru, tanba bele fó impaktu ba ambiente no saúde públika, nune'e husu autoridade munisípiu Dili nian atu haree kestaun ne'e. Mós maka ne'e, tenke narsá, Kámara Munisipál ho nia elementu sira hanesan ne'e, liuliu oras loron boot hanesan ne'e, tenke haree fatin sira públika, hanesan palásiu halai tesik bá, tasi-ibun tesik mai, tenke limpeza mós. La'ós husik fo'er hela hanesan ne'e, fo'er hela hanesan ne'e, soe tan bá, depois ita komunidade sira mós la iha komprensaun. La'o bá han, soe daudaun. La hatene lixu fatin mak ne'ebé, nia la hatene. Ne'e hanesan finje ka atau hakarak halo para dehan atu hatún governu maka ne'e, ou ita la hatene. Nia la'o bá nia han, soe, tuur iha kareta laran han, soe de'it. Nia la hatene dehan tau to'o fatin ne'ebé soe mak bele soe. Ida-ne'e mós. Lae, atu bá rai-li'ur, rai-laran hanesan de'it. Cuma ita maka la iha komprensaun. Soe arbiru, la hatene lixu fatin mak ne'ebé. I sé mak limpeza, loroloron limpeza iha ne'e. Ita tenke haree mós ne'e. Ita han bele kareta laran, kumu hamutuk tau. Ita bá fatin igreja, han hotu tau iha bolsu. Ita-nia oan karik, han tau iha bolsu. Sai mai mak ita soe ba lixu. Agora la iha. Ita agora ne'e, han iha ne'e to'o soe iha ne'e. Hemu iha ne'e, soe iha ne'e. Iha kareta laran, ema la'o daudaun, sira hemu hotu soe hela sai mai. Antes ne'e governu anteriór aprova rezolusaun governu ida kona-ba polítika zero plástiku, ho intensaun atu halo redusaun ba utilizasaun plástiku, aprova mós dekretu-lei númeru 37/2020, ambientál pursentu 30 ba empreza nasionál ne'ebé atu importa embalajen plástiku. Enkuantu governu aplika de'it pursentu 5 ba importasaun produtu ho plástiku husi empreza estranjeiru sira, ne'ebé daudaun kontribui maka'as ba lixu plástiku iha fatin-fatin. Ekipa kobertura, GMN.